Azul fell-awen. Ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ fromage frais s ticcert yakk d leḥcic lmeɛdnus. Isufar ara teḥwiǧem: nnefṣ n tmeqqunt leḥcic n lmeɛdnus ad t-tgezmem akka, après ad t-nmiksi. Snat tfedna n ticcert, neɣ yiwet, ɛla ḥsab kul yiwen acu i iḥemmel, parce que teqseḥ ticcert. Tzemreḍ ad ternuḍ, ɛla ḥsab acu i yebɣa bnadem, tzemreḍ ad tuqmeḍ kan snat-agi, cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan ma yella wi t-iḥemmlen daɣen. Ma yakk ad teḥwiǧem, atan uqmeɣ daki 3 ritlat uyefk, ad teǧǧem ad yikil, alamma yuɣal akkaki plusieurs jours, waki atan deg-s tura 5 n yyam ayaki i t-ǧǧiɣ, aman atan ṣubben yakk d akessar, la poudre-nni atan tuli-d, atan, twalamt. 3 litres i yellan da. Tura bac ad tekksem aman-agi, llant deux possibilités. Tzemrem ad tesmirem directement, teddmem taseksut, taseksut akka, anga tesmirem, ad teddmem un tulle, lkettan-nni ur nesɛedday ara, akka kan, wa, ta. Ccɣel lkettan-nni uridu. Uridu-nni, voilà, ta. Ad tuqmem akka. Ad tesmirem yakk le bloc-agi, ad d-ggrin waman, ad ten-tḍeggrem. Neɣ il y a une autre possibilité, une autre astuce, ad teddmem un tuyau akkaki, d amellal, atan amek iga, yettnuzu, ad t-id-taɣem, ad tegrem ar daxel, akkaki, alma yewweḍ d akessar, umbeɛd ad tsummem aman-agi. Ad ten-id-tsummem, ad kksen yakk. Alors tura nekk ad ruḥeɣ ad as-kkseɣ aman. Ad as-kkseɣ aman. Voilà, ata. Voilà. Aman-nni ur ten-tettkemmilem ara. Wakka t-teṭṭfem akka. Voilà. Ad t-teǧǧem ad yuddum. Ad teẓmim cwiṭ. D acu ad d-iddun? Laman. Ata. Muqel. Atan aman-nni yakk ṣubben-d. Ad teǧǧem akka ad yuddum. Ssaɛa, nnefṣ n ssaɛa, arma twalamt yakk ffɣent waman. Tura nekk ad t-ǧǧeɣ ad yuddum, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura ssudmeɣ-t, smareɣ-t-id ɣer da. Ad s-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Win ur nebɣi ara ur s-ittuqim ara, ɛla ḥsab wi t-iḥemmlen. Akka. Ad tuqmem ticcert, snat tfedna-nni, ad tuqmem leḥcic, cwiṭ n lemleḥ. Lemleḥ daɣen ɛla ḥsab le goût, kul yiwen acu, ma tḥemmleḍ imelleḥ neɣ. Tura ad miksiɣ yakk akka, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura miksiɣ-t yerkul, leḥcic-nni yakk yuɣal atan twalam, hata. Yeffeɣ-d bnin mliḥ, ad teččem s wexbiz. Tura mi t-id-yeffeɣ akkaki, bien sûr, parce que miksiɣ-t. En plus, c'est vrai que ẓmiɣ-t. Ffɣent waman, bṣaḥ ilaq ad as-ternum, ilaq ad iɛeṭṭel, ad yuddum mliḥ mliḥ seg waman. C'est pour ça i d-yusa akkaki un peu liquide. Sinon, ad teǧǧem mliḥ mliḥ ad yuddum. Waḥed une journée, si ṣṣbeḥ ama d tameddit, neɣ. Voilà, ssarameɣ ad tarḍem, parce que bnin mliḥ. Ad t-yexdem bnadem deg uxxam zeddig, Teẓriḍ acu i txedmeḍ deg-s. Voilà, ata. Ǧǧiɣ-ken di lehna, talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.